Ob lub no nqa lub twg tau? Tshuav mis, tshuav mis nqa lub twg tau. Zuaj kiag nqa. Peb tsis haus mis, peb noj mis no ne. Nws khuam peb cas puas thauj na. Yog luag cav no khav peb yog puas thauj. Rov qab nkaug dua ne. Lab pes tsawg tus pas ntxiv? Tsis, piv xam peb tsis haus na yom. Tsis haus na. No ces no twb muab 10 phav. Neb nws kom peb haus tsawg lub dej no? Peb lub los. Ces yog nyiaj muab na ces yog peb ob lub los. Ob lub dej, ob lub dej, ob lub yog pes tsawg phav? Twb them tas. Them nyiaj tas tab sis pes tsawg phav nyiaj? Ces ob lub ces 10 phav. Ob lub ntawd ces yog 10 phav. Ces peb tsis haus dej peb rov qab nkaug na yom. Niam tij, niam tij, tau me ntsis, peb yog no ces peb tau ob lub dej yom, ob lub dej yog 10 phav yom. 10 phav yog peb rov qab nkaug thiab peb tsis haus na yom. Rov qab laib peb tug koob. Yog raug laib thiab los? Laib kawg, laib kawg li ntawd kam kawg. Ho yog no yog rov qab raug dua ne. Twb yog ntawd tsis raug peb rov qab them nyiaj koj, ho yog raug ces tsis tas them nyiaj los? Ces no yog koj nkaug raug ces lawv rov qab muab mis ntxiv ho no. Nej peb tsis haus peb nkaug ne, ho yog raug ces peb yuav ntxiv, peb raug ces peb mus. Cov yog nkaug raug mis na. Tuav tes, tij laug tuav tes. Peb tug koob raug tag nrho ne yog cas? Muab ib lub mis ntxiv ces peb lub mis ntxiv. Muab ib lub mis ntxiv. Ib lub mis ntxiv. Tsis, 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 tsis. Mas no ces peb rov qab yog nkaug peb tug no tsis raug ces tag na yom. Nyias mus nyias. Ho yog raug ces peb lub mis. Tsis raug ces tsis yuav mis lawm. Rau qhov tias yog no peb twb laib neb ob lub dej lawm yom. Na, peb tsis haus dej na, ob lub dej ces tau peb tug koob li na, ces peb nkaug peb tug koob thiab peb tsis yuav dej. Peb tug koob no yog raug ces laib peb lub dej. Peb laib peb tug koob na, peb tug koob no peb tau peb tug koob ces nej swb txog peb coj kiag mus pais. Peb tug niag, peb tug niag raug ces peb tsis yuav ces peb yuav koj na. Koj los ua nyab na, mus nyab lab na. Nkag ntej. Leej twg kuv los? Koj. Tsis raug. Tsis raug. Tuav tes nyob zoo. Ua li cas los? Npaj no ces tsis laib na. Yuav lub dej xwb. Cov dej peb tsis yuav no tsis laib ne yom. Tsis laib mis los. Twb raug ib tug os, twb raug ib tug os. Laib lub mis na. Muab lub mis, laib lub mis. Seb neb yuav neeg los yuav plaub, yog yuav neeg xwb no neb muab kuv nkaug.